Ka baŋ ni bɛ kɔhirimi ka mi mali liɣiri da. Di zuɣu a yi da moto nyin yɛn moto ŋun kɔhi daa ŋun lan ka soli ni o yɛla ba moto maa ŋ-ŋɔ nyin yɛn barila a soli ni bɔri shɛli n-ti o nyin daa bini. Di zuɣu o mini paɣa maa yɛn niŋ gadama bela o yɛn tula paɣa maa n-tabili o niriba biko o niriba maa bi chɛ ka bilichiinsi yina bɛ ni. Bɛ chɛmi ka doo maa nya bɛ chɔɣinsi ni bɛ ni kumdi liɣiri zuɣu shɛm. Di zuɣu chɛmi ka biɛɣu kulo kam bia maa bela nintam puuni amaa o ku tooi yɛli li ka yi wum. Di zuɣu a yi ti wum ka a dapali yaa ni o mini o yidana mali taba ka o tu n-tabili ya m-ba pira nyin vihi maa maŋa. A nya diɛntali puuni jilima be di puuni pam. Ni dɔɣi bia zaŋ ti a, ka yɛtɔɣ bihi m-bala. Amaa zuŋɔ, 2026 ka ti be ŋɔ, luɣ shɛli polo bɛ lan kɔhiri daba, amaa ka Dagbaŋ ŋɔ ka bɛ na kɔhiri daba. Wula ka a ku yɛn zaŋ a dapali ti so ni o kuli ti gbubi? Amaŋmaŋ malila paɣa, ka mi paɣa gbubi yɛtɔɣ shɛŋa din be di ni, yɛligola din be di puuni kɔŋko. Ŋuni yɛn dihiri o, ŋuni yɛn soon o? Wai ka alaafee ŋuna? Amaa yuli nyin lahi ni o bɔndaɣ shɛŋa ka zaŋ o kuli. Nahi m-bala, alaafee? A yɛn yɛli so ŋun daa yɛn ni nɛma maa pam malila liɣiri, di ka bukaata. Nɛma maa ni mali liɣiri, di malila sokam ni o yaa tariga. Di bi kpa talahi. Din kpa talahi nyɛla wula ka ti yɛn niŋ gba sa ti dɔɣi bihi ka sa ka yaa ka bihi maa ka bɛ gba yuli ti gba zaa. Din kpa talahi m-bala. Amaa n chaŋ ti kpɛri luɣ shɛli ŋɔ a suhuyurili n-ka a kpɛri maa. A yi kpe daa ni, sokam malila o saasi. A yi ka liɣiri ayi, a malila a yaɣili polo ka naan chaŋ o ni mali liɣiri. Yuli lala yɛlli maa zuɣu viɛnyɛla m-ba nima, ka viɛnyɛliŋga m-bala. Ti ni zaŋ ti bihi ti dabba shɛŋa ka viɛnyɛliŋga m-bala. Ʒiɛmani shɛli ti be o ka daadam mini maŋtali ku lan tooi saɣi ka bɛ ti o paɣa naɣila liɣiri. Alaafee. Ti yɛn yɛli lala yɛlli maa zuɣu viɛnyɛliŋga, amaa din chani shɛm maa ŋuna di mali dabiɛm n-zaŋ ti ni ka ŋun mali hankali zinli. A ni tooi kunya ka paɣa yi doo ye ka lahi ka binshɛɣu ni o yi daŋ bi di paati, ka o niriba gba shiri sapɔtiri li. Ka m bɔhiri m maŋa, o niriba maa bɛ nya wumsibu ka di bala? Yɛlim ma, paati maa di dibu daanfaani nyɛla dini n-zaŋ ti yi bia maa? Dabba pam dola gbala puuni ka di nyɛ o paati dibu dali ka lahi tɔŋ maa daa tuhi. Paɣaba pam do gbala ka di nyɛ o paati dibu dali ka lahi tɔŋ maa ka di daa tuhi. Ni yɛra maa, shɛba niŋ amiliya ka ʒi tab lala hali nti yɛn bo m-bala dɔɣim zuɣu ka di nyɛ paati maa dibu dali ka lahi yɛli maa ka di daa nyɛ soli kpɛna. Dindali maa nyɛla a suhupiɛlli dali, di zuɣu a bi zilisi so. A simdi ni a dindam zaa yɛn dim laɣim tab la nimaani. A yi ka nasara, ka tɔŋ tuhi a nimaani, ka a nya ka so ka yiko ka kpuɣi pol shɛli o ni daa dan zaŋ sɔŋ ni o bihi gba ti yiɣisina ka zaŋ li niŋ afaani. Ka o paati maa dibu ka o kuri zaŋ n-kɔhi ka yi kuli nti ʒiya la. Ban yiɣisi ka bɛ tuɣi vuɣisi maa, a bi nya o biɛhigu, ka daa bɔri ni a bia gba sa bela. Nir yiɣisi maa ka m ba ni m ma di mali liɣiri ka m biɛhigu n-di yɛn bɔŋɔ. Amaa bɛn ka kanna man gba yɛn kuri n-dahi lala vuɣu maa, a bi nya m biɛhigu, ka daa bɔri ni a gba bia sa ti bela. Ka a ku nya ka so ku kpuɣi o politi o yiya n-kɔhi ka di ka binshɛɣu paati dibu zuɣu. Ka a bɔhiri a maŋa, lala paati maa dibu maa, di ka lahiʒibu ka a tooi niŋ li ka di nyɛ din yɛn leei sababiya kuwa ka nyam din ka bukaata shɛm. A yuli n-ŋɔna, n-ŋɔna mi ka a nya ka ni ku kpuɣi laɣ zuɣa n-zaŋ di paati ka ti ka liɣiri ka naan yɛli ni tuma ka n-ŋɔna, ni liɣiri ka n-ŋɔna. Liɣiri lee m-beni ka yi ni wula? Liɣiri lee m-beni ka yi ni wula? Binshɛɣu kani ka a di ŋmɛ ti ni chani ti kpuɣi di zaɣ biɛɣu polo n-gbubi ka chɛ di zaɣ viɛlli polo bahi. M bi karim, afa ni yɛli ya ni asiraachi n-nyɛ amiliya. Yin dee ku ban dee ku ti ti ya ka asiraachi yo yɛtɔɣ shɛli kaŋ ka ni naam maa zaŋ a paɣa kuli. Dagbanli gba zaa puuni lala n-nyɛ li, yi ku chaŋ ti kaai ka bɛ ni paɣi bɛn ka yi gurigu guli, ka yɛdima a ti, Aai, yɛtɔɣ shɛli lan kani, nyin paɣ maa lan gbe yiŋa, nyin bɔri ka chɛ o ka o gbe ni, a paɣa nyɛla a paɣa. Dagbanli puuni lala n-nyɛ li. Ka viɛnyɛla nyɛli ni a paɣa ni a dapali kuli doo, ka a ti o ku fo n-ku o la dapali maa, niriba ka nyin yɛn bɔla paɣa ka laɣiri pooi nyin, di zuɣu nyin bɔri ni a diɛm a deendoo maa sɔŋ a liɣiri ka nyin bo paɣa pahi a paɣa zuɣu. Alaafee m-bapira. Nyima n-chɔɣu maa maŋ shɛm bapira.